87. 87. Prošlo vrijeme načinskih glagola 1. Modalverbernes datid 1. Morali smo zaliti cvijeće. Vi var nødt til at vande blomsterne. Morali smo pospremiti stan. Vi var nødt til at rydde op i lejligheden. Morali smo oprati posuđe. Vi var nødt til at vaske op. Morali ste platiti račun. Var I nødt til at betale regningen? Morali ste platiti ulaznicu. Var I nødt til at betale entré? Morali ste platiti kaznu. Skulle I betale en bøde? Tko se morao rastati? Hvem var nødt til at sige farvel? Tko je morao ići rano kući? Hvem skulle tidligt hjem? Tko je morao ići vlakom? Hvem var nødt til at tage toget? Nismo htjeli dugo ostati. Vi ville ikke blive længere. Nismo htjeli ništa piti. Vi ville ikke drikke noget. Nismo htjeli smetati. Vi ville ikke forstyrre. Baš sam htio telefonirati. Jeg ville lige ringe til nogen. Htio sam naručiti taksi. Jeg ville bestille en taxa. Htio sam se naime odvesti kući. Jeg ville nemlig køre hjem. Mislio sam da si htio nazvati svoju suprugu. Jeg troede, du ville ringe til din kone. Mislio sam da si htio nazvati informacije. Jeg troede, du ville ringe til oplysningen. Mislio sam da si htio naručiti pizzu. Jeg troede, du ville bestille en pizza.